hína sãmbyhyhára Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ñane retãme, tembikuaajára, mbo'ehára David Galeano Olivera ha mayma irũnguéra tembikuaajára oremoirũva hína. Kuñakarai abogada Marta Servín, oiméva hína Tetãvore Misiones rérape. Kuñakarai sãmbyhyhára tekombo'e pegua Tetãvore Misiones-pe, Felisa López ha mbo'ehára omoirũva chupe. Ha mayma sãmbyhyharakuéra mbo'ehao pegua. Che irũnguéra mbo'ekuaahára Ateneo Regional San Juan Bautista, mbo'ekuaahára ha mbo'erekokuaahára pyahu ha ambue temimbo'ekuéra peiméva hína ko atýpe. Pehẽnguéra, sy, túva, ména, tembireko, ta'yrakuéra peiméva ko tendápe. Maitei rory. Ko árape Ateneo de Lengua y Cultura Guarani oĩ hína vy'ápe. Omohu'ãre tembiapo omoñepyrũ va'ekue temimbo'ekuéra mbo'ekuaahára ha mbo'erekokuaahára. Jaikuaaháicha ko mbo'ehaovusu ha'e pe oñepysyrõ oñepytasóva tekombo'épe, oikuaauka ha oñangareko ñane ñe'ẽ guaraníre ñane retã ha ñane tetãmbuépe. Ára ha ára omyasãi pu'akápe iporãveháicha ñane remiandu, ñane rembiasakue ha ñande reko. Ko ary 2025-pe Ateneo oguatýkuri 135 temimbo'épe. Romba'apo jejopy'ỹme ha rojapo heta mba'e, upévare oñeme'ẽta hína kuatia'atã'i oguerekóva hína 150 aravo. Peteĩva umi aty ñemoarandurã héra Club de Escritores del Ateneo San Juan Bautista, rohecha rupi oĩha tekotevẽ jehai potýpe, en la producción escrita. Upeva'erã oúkuri omba'apo rendive mbo'ehára Diego Duarte. Ko tembiapo ojepyso junio guive noviembre peve. Ojehai heta aranduka he'íva tembiasakue, memorias, káso ñemombe'u, ñe'ẽryru, ñe'ẽpoty, críticas, novela ha ambue mba'e oñepysyrõta hína jasy apýpe ko asýpa, Rog̃uahẽ hag̃ua ko'ã hupytyrã ojehaiva'ekue ko ary 2025-pe oĩkuri ñe'ẽme'ẽ mbo'ehára temimbo'ekuéra ha mayma romba'apova'ekue Regional San Juan Bautista-pe rogueraha hag̃ua ko tembiapo ñeha'ã ñeme'ẽme ha katupyrýpe. Rohupyty pytyvõ mbarete mbo'ehaovusu Centro Occidental-gui, omoakãva hína tembikuaajára mbo'ehára David Galeano, oĩva ore ykére tekotevẽme opaite ára. Upéicha avei rohupyty pytyvõ Municipalidad Cotápegua, Gobernación de Misiones-gui ha mayma sãmbyhyharakuéra mbo'ehaopegua oipytyvõ haguére ore remimbo'épe Patria Educativa-pe. Upéicha avei de la Dirección de Educación del Departamento Misiones. Mbo'ekuaahára mbo'erekokuaahára pyahu. Ko'ág̃a peipykúita tape pyahu, pemoañete pende kerayvoty pehekáva hína aréma, aníke pende kangýtei, peñemoarandúke py'ỹinte, peipurúke ñemboroviápe pende kuaapy guarani ñe'ẽ regua, mamo pehohápe, peikuaáke ñande róga Ateneo akóinte penera'arõtaha, pehasakuévo peg̃uahẽ pemomaitei hag̃ua. Vy'apavẽme.